Үлэ тахсыылаах буолуута коллективы биир сомоҕо түмүү салайааччыттан улахан тутулуктаах. Ол курдук биһиги оскуолабыт 1931 сыллаахтан төрүттэниэҕиттэн бу күн бүгүнүгэр диэри сэбиэдиссэйинэн, дириэктэринэн кимнээх үлэлии сылдьыбыттарын ахтан-санаан ылыаххайын. 1928 сыллаахха икки аҥар көстөөх сиртэн Тураҥнаахтан Корякин Евдокия Тарасовна дьиэтин көһөрөн аҕалан оскуола тутуута саҕаламмыта. Тутууну Андреев Михаил Петрович, Скрыбыкин Иван Егорович салайбыттара. 1931 сылга оскуола аһыллар, оскуоланы аспыт төрүттээбит учууталынан Хаҥаластан төрүттээх Анисимов Василий Васильевич буолар. Кини Горнайга, Кэбээйигэ, Намҥа, Тулагыга, Дьокуускайга үлэлээбит, оскуола түөрт кылаастааҕа, сыллата 20 чуордунаҕа үөрэнэрэ. Оҕолор уопсайга олорон аһылыктарын дьиэлэриттэн аҕалан үөрэнэллэрэ, оччотооҕу оскуола материальнай баазата ис-тас тэриллэ дьадаҥы этэ. Биллэн турар, барытын саҥаттан тэрийии салайар киһиэхэ олус элбэх үлэни, сыраны эрэйэр. Ол кэмҥэ маны барытын сүүрэн-көтөн тэрийэр. Иванов Семен Дмитриевич одной нэһилиэгэр оскуолаҕа 35 сыллаахтан үлэлиир. Семен Дмитриевич Ивановка үөрэммиттэрэ Аксинья Семеновна Николаева, Варвара Даниловна Григорьева, Акулина Дмитриевна Дьячковская, Гаврил Данилович Яковлев. Оччотооҕу учууталлар пионерскай үлэни салайаллара, 1933 сыллаахха оҕолору пионерга киллэрбиттэрэ. Афанасьев Гаврил Егорович 1935 сылтан аҕыс сыл устата Маҥырас начальнай оскуолатыгар сэбиэдиссэйдээбитэ. Кини саха тылын үрдүк идэлээх учуутала. Гаврил Егорович республика биир кырдьаҕас учууталлартан биирдэстэрэ, республика норуотун үөрэҕириитин ударниктарын иккис съеһин делегата, үөрэҕэ суохтар үөрэхтээһин актыыбынай байыаһа, оройуоҥҥа норуот үөрэҕин сайдыытыгар Гаврил Егорович билиитин, эрчимин биэрбитэ, Саха СССР оскуолатын үтүөлээх учуутала, хас да правительственнай наҕараадалаах. Андреев Степан Герасимович 1955 сыллаахха Маҕараска учууталынан ананан тиийбитэ, оччолорго учуутал оскуолаларга тиийбэт этэ. Кини бэйэтэ кэпсииринэн оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан эмискэ учуутал буолбутум. Бастаан олус ыарахан этэ, иккиһинэн сүрдээх эппиэтинэстээх дьыалаҕа түбэспитим. Оччолорго баара-суоҕа 17 саастааҕым, үөрэтэр оҕолорум 15-16 саастаахтара, салайааччы быһыытынан оҕолору араас хайысханан сайыннарар ньымалары толкуйдаабытым. Никифоров Степан Семенович 1990 сыллаахха атырдьах ыйыгар Маҕарас оскуолатыгар дириэктэринэн ананан кэлбит. Оччолорго оскуола аҕыс кылаастаах этэ. Аан бастаан кэлээтин кытта ситэ тутулла бүтэ илик оскуоланы үлэҕэ киллэрии түбүгэр түспүтэ. Атырдьах ыйтын алтынньы 25 күнүгэр диэри муостатын үрдүн түннүктэрин оҥорон оскуоланы үлэҕэ киллэрбиттэр. Оскуола материальнай баазата мөлтөх этэ, ону сыл аайы үрдүкү салалтаҕа туруорсан, үөрэх миниистирдэригэр, депутаттарга, Москваттан кэлбит тутуу миниистирин солбуйааччытыгар көрдөрөн итэҕэтэн, 1962 сылтан саҕалаан утуу-субуу тутуу үлэ тэтимнээхтик хамсаабыта. Ити сыл оскуолаҕа сыһыаннаах түөрт дьиэ үлэҕэ киирбитэ, 1912 сыллаахха кэтээстээх саҥа оскуола тутуллубута. Бу биллэн турар салайааччы үлэтин түмүгэ, оччолорго оскуоланы бэйэлэрэ оһоҕоттон ититэллэрэ. Сыл аайы биэс-алта биригээдэ арахсан илииннэн мас кэрдэллэрэ. Билигин санаатахха олус ыарахан кэмнэр эбит. Итини барытын салайбыт үтүөлээх Степан Семенович Никифоров. Скрыбыкин Владимир Спиридонович 1939 сыллаахха Маҕарас бөһүөлэгэр төрөөбүт, 1965 сыллаахха Саха государственнай университетыгар математика учууталын үөрэҕин бүтэрэн дойдутугар ананан кэлэн үлэлиир. 1968-1975 сыллаахха сэбиэдиссэйинэн, онтон 1975-1977 сыллардаахха дириэктэрдээбит. Яковлев Гаврил Данилович 1977-1984 сылга дылы директорынан уонна үөрэх чааһын сэбиэдиссэйинэн анаан үлэлээбит. Бу сылларга кабинетнай системаҕа киирии саҕаламмыт, онон кабинеттары тэрийиигэ тэрийээччинэн буолбута. Учууталлар бары саҥа хамсааһыҥҥа көхтөөхтүк кытталлара, мебеллэри промкомбинатка оҥотторбуттара. Хас биирдии учуутал төрөппүттэрин көмөлөһүннэрэрэ, үөрэтэргэ табыгастаах тупсаҕай буоларга кыһаллар Гаврил Данилович история, биология, физика кабинеттарын оҥорсубут, ону туһанан оскуолаҕа итии сылларга техсредстволарынан хааччыллыбыт. Ол курдук араас проектордар, Украина кино аппарата, магнитофоннар, проигрывателлэр элбээбиттэр. Сыыйа оҕо ахсаан элбээн саҥа кылаастар арыллан испиттэрэ. Учууталларга үлэлииргэ усулуобуйа тэриллэн үөрэх хаачыстыбата эмиэ үрдээбит. Гаврил Данилович үлэлиир кэмигэр совхоһу кытта шефтэһии үлэтэ саҕаламмыт. Оҕолор, учууталлар сүөһүгэ эбии аһылык, от лабыкта, дулҕа, күөх үүнээйини үүннэриигэ, үлэһиттэри солбуйууга сылдьаллар. Контоев Степан Степанович, 1945 сыллаах олус ыйга төрөөбүтэ, Маҕарас түөрт кылаастаах оскуолатын бүтэрбитэ. 1912 сыллаахха Хабаровскайдааҕы пединституту бүтэрбитэ. 1914 сыллаахтан 1918 сыллаахха диэри Маҕарас оскуолатыгар физкультура учууталынан үлэлээбитэ. Факел спортивнай лааҕыр салайааччытынан, көҥүл тустуу, хайыһар тренеринэн, директорынан үлэлээбитэ. Аввакумов Николай Никитич Маҕарас саас кылаастаах оскуолатыгар 1962-85 сылларга директорынан үлэлээбитэ. Кини салайар кэмигэр педколлектив үлэһиттэрэ бары опыттаах учууталлар буолан, үөрэх-иитии үлэтэ балачча түргэнник үрдээн тупсуу өттүгэр барбыта. Кабинетнай систиэмэҕэ көһүү эрчимнээхтик саҕаламмыта. Оҕолор үөрэххэ тардыһыылара үрдүк этэ. Оскуола бары көрдөрүүтүнэн оройуоҥҥа күрэхтэһии түмүгүнэн иккис, үһүс миэстэҕэ тахсара. Оҕолор, учууталлар тиэх үлэһиттэрэ Дэлэни сыл хаһаайыстыбатыгар кыһыннары-сайыннары элбэх көмөнү оҥороллоро. Оччотооҕуга отделение управляющайа Кутаисов Константин Константинович этэ. Контоева Варвара Иосиповна, 1998 сыллаахтан Маҕарас аҕыс кылаастаах оскуолатыгар бастаан математика учууталынан, завуһунан, онтон директорынан үлэлээбитэ. Кини ахтарынан оччолорго коллектив наһаа түмсүүлээх, үлэҕэ бэриниилээх этилэр. Үксүтэ да эрчимнээх буолан, нэһилиэк ыытар үлэтигэр барытыгар бастакынан сылдьаллара. Учууталлар үөрэх таһынан араас куруһуоктары, секциялары, эбии дьарыктары туох да хамнаһа суох ыыталлара. Олус элбэх субботниктар ыытыллаллара, сайын ахсын лааҕырдар тэриллэн үлэлээбиттэрэ. Ордук тахсыылаахтык Факел оҕо спортивнай лааҕырын Степан Степанович Контоев салайбыта. От бөҕөтүн оттоон, эт-хаан өттүн эрчиллэн, бэрт туһалаах лааҕыр үлэлэппитэ. Пионерскай, комсомольскай тэрилтэлэр үлэлииллэрэ, оскуола үлэтэ бары өттүнэн сайдыбыта. Тимофеев Михаил Ефимович 1997-94 сылларга диэри Маҕарас орто оскуолатыгар директорынан үлэлээбитэ. Михаил Ефимович бастакы Атамайтан төрүттээх, кини баай опыттаах энтузиаст, коллективы салайар, хамсатар салайааччы. Михаил Ефимович оҕону үлэннэн иитии диэн программанан республикаҕа экспериментальнай площадка быһыытынан үлэлээн оскуола материальнай өттүн сайдарыгар үгүс үлэни ыыппыта. Айылҕа департаменын кытта дуогубар сүһэрсэн, үлэ уонна экология, эмтээх от, иһэр уу, балык, туртас программалары салайан, оскуола үлэтигэр үгүс хамсааһыны киллэрбитэ. Саха государственнай университет биологогеографическай факультетын салаатын кытта дуогубар түһэрсэн, лааҕырдары тэрийэн оҕолору наукаҕа хайысхалыыр үлэлэри тэрийбитэ. Үөрэнээччилэр чинчийэр үлэнэн дьарыктаммыттара, араас условиялар Михаил Ефимович салайар кэмигэр оскуола балысханнык сайдыбыта, материальнай базата хаҥаабыта. Маны таһынан Михаил Ефимович нэһилиэк историятын үөрэтиигэ болҕомтотун уурара, Атамайтын айдарыылаах, одунуттан оҥоһуулаах диэн дириҥ ис хоһоонноох кинигэни бэчээттэппитэ. Платонов Кирилл Иванович, 1998 сыллаахха Саха государственнай университеты бүтэрэн, дойдутугар саха тылынан литературатын учууталынан ананан үлэтин саҕалаабыта. Алта сыл үлэлээн баран 1994 сылтан оскуола директорынан ананар. Оскуола директорын үлэтэ бу үөрэх билиҥҥи уларыйыылаах уларыйыытыгар олус эппиэтинэстээх дуоһунас. Элбэх оҕо, үлэһит дьон бары олоҕун кыһалҕатын өйдүү сатыыгын, ол эрээри сороҕор күүһүҥ-кыаҕыҥ ситэри тиийбэт буолар. Билиҥҥи кэмҥэ үп-харчы наһаа кырыымчык диэн ахтар. Кирилл Иванович салайааччы быһыытынан дириҥ толкуйдаах, ирдэбиллээх, эппиэтинэстээх. Кини салайбыт кэмигэр коллектив саамай улахан ситиһиитинэн буолар Россия президенин үөрэхтээһин диэн номинация проект, проеккар кыттан 1 мөлүйүөн граны ылыыта. Кирилл Иванович биир саамай баҕа санаата оҕолорго киэҥ-куоҥ, билиҥҥи олох ирдэбилигэр эппиэттиир тупсаҕай таас оскуола туттарбыт киһи диирэ. Кирилл Иванович үгүстүк туруорсан сүүрэр-көтөн, оскуолабыт үлэҕэ киирбитэ, онон киниэхэ махталбыт муҥура суох. Потапова Азалия Алексеевна 2016 сыллаахха Маҕарас орто оскуолатыгар директорынан ананан үлэлээбитэ. Мин 2017 сыл балаҕан ыйыттан оскуола дириэктэринэн ананан үлэлии сылдьабын. Оскуолабыт агро хайысхалаах буолан, республика агро хайысхалаах оскуолаларыттан тохсус рейтингтэн түспэккэ сылдьабыт. Саҥа сүүрээннэртэн национальнай проекка биһиги оскуолабыт «Точка роста», «Успех каждого ребенка» уонна «Цифровая образовательная среда» диэн национальнай проектар киирэн үлэлии сылдьаллар. Биһиги оҕолорбут олоххо бэлэмнээх, сатабыллаах, үлэни өрө тутар, доҕордуу сыһыаннаах буолалларыгар биһиги кыһаллабыт.